Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Валентина Русаева. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиысь санавиация выль вертолётэн ужаны кутскиз. Ансат озьы нимаське выль лобась техника вужзэ воштӥз. Нош Хохряки гуртысь нылпи сад пиналъёсты кутыны дась. Юрт лицензированиез ортчиз, та уж ар ӵоже кыстӥськиз. Мылкыд карисьёс фермер удысын тодон-валан люканы быгато. Элькунамы «Школа фермера» ӵектос борды итӥськиз. Кылчинъёслэн но архангелъёслэн фестивальзы йылпумъяськиз. 40-лэсь трос кибашлыос, 30-лэсь уно скульптураос вӧлӥзы. Удмуртиысь санавиация выль вертолётэн ужаны кутскиз. Бадӟым выльдӥськон «Здравоохранение» йӧскалык ӵектос улсын улонэ пыӵа. Вылез вертолёт вужзэ воштоз. Ансат озьы нимаське лобась выль техника вакчи дыр куспын секыт висисьёсты бадӟым эмъяськонниос дорозь вуттыны быгатоз. Вераны кулэ, ар кутсконысен санавиациен сизьым пол ёросъёсы потаз ни. Туннэ, кылсярысь, нырысетӥ элькун больницае Глазкарысь инфарктэн кышномуртэн 50 минут куспын вуттӥзы. Вертолётысь поттэмзы бере ик сое операцие нуизы. Кылем арез басьтоно ке, санавиация 280 пол шаерысь ёросъёсы но каръёсы потаз. Нош ӝог эмъюрттэт нуналлы быдэ сямен кулэ луэ. Ту секыт югдур туннэ вал Якшур-Бӧдьяе нуись сюрес вылын. Татын грузовой но легковой автомашинаос шуккиськизы. Бадӟымез бекмыляз, солы луыса трасса ворсамын вал. Нырысь эскеронъёсъя, ДТП-ын янгыш грузовой автомашина, отысь водительлы луыса, автомашиналэсь прицепсэ ваче сюрес вылэ поттӥз но машинаез шуккиз. Водитель больницае вуттэмын. Мукетыз бадӟым ДТП Пичи Пургае нуись сюрес вылын луиз. Татын кык фураос но легковой автомашинаос шуккиськизы. ГИБДД-ын ужасьёс ялан тодэ вайыто: сюрес вылын чакласькон но ӝоглык сярысь вунэтоно ӧвӧл. Нош Александр Бречалов туннэ Россиысь просвещенияя министрен Сергей Кравцовен пумиськылӥз. Вераськизы дышетон удысын лэсьтӥськон но цифровизация сярысь. Туннэ шаерамы 30 выль школаослы кулэяське, угось дышетскон нуиське кык сменаосын. Со сяна, классъёсын трос дышетскисез. Цифра сярысь ке, Александр Бречалов верамъя, дорамы 2024-тӥ арозь туала но кышкыттэмлыко дышетон амалъёсты, тодон-валанэз удысэ пыртон луонлыкъёс эскерисько. Со вакытэ ик сяме пыӵам амалъёсты но кутыны, азинтыны кулэ ини. Нош Дэри ёросысь Хохряки гуртысь нылпи сад пиналъёсты кутыны дась. Юрт лицензированиез ортчиз, та уж ар ӵоже кыстӥськиз. Яслиез «Демография» йӧскалык ӵектосъя ӝутӥзы, со 80 покчиослы чакламын вал. Но чередын али 200 пиналъёс, соин ик выль юртэ 100 нылъёсты но пиосты кутозы. Та лыдлы интыос дасязы элькун бюджетысь ватсаса коньдон висъямын вал. Но гурт арысь аре паськыта, матысь аръёсы выль ӝутӥськись юртъёсы 1000 пала улӥсьёс пырозы. Соин ик Хохрякиын туннэ ини эшшо одӥг нылпи сад пуктыны кутскозы. Со 230 нылпилы чакламын луоз. Мылкыд карисьёс фермер удысын тодон-валан люканы быгато. Элькунамы «Школа фермера» нимам дышетскон ӵектос бордын ужаны кутскиз. Кичӧлтӥсьёс Россельхозбанк, гурт возёсъя но сиён-юонъя элькун министерство, Ижысь гурт удысъя кун академия. Кинъёс быгатозы дышетскыны, кыӵе ӧръёсъя тодон-валан сётозы, ку ужаны кутскоз школа, вералом таяз сюжетамы. Сейчас этот клевер покажет нам содержание жира, сома и плотность. Алина Денисова Ижкарысь гурт академиез йылпумъямез бӧрсьы одно ик дораз Алнаш ёросэ берытскыны малпа. Али со ньылетӥ курсын дышетске. Вузын сётӥськись тодон борды ватсаны малпа но мукетсэ — фермер ужез нуон сярысь валатонъёсты. Таӵе луонлык сётэ «Фермерлэн школаез» проект. Удмуртиын со нырысьсэ усьтӥське Россельхозбанклы луыса, ужалоз гурт возёсъя кун академиын. Пыриськонэз чик секыт ӧвӧл, заявка лэзёно, эссе гожтоно, видеоролик яке презентация лэзёно луоз. Кинлэн мылкыдыз вань, со быгатоз вань информациез шедьтыны ИжГСХ сайтысь. Алина Денисовалэн ӵектосэз вылӥ ӟечлыко сыр лэсьтонэн герӟаськемын луоз. «Фермерлэн школаез» проектын та одӥгез ӵектэм ӧр луэ, кыкетӥез — пудоез сӥльлы будэтон. Но «Фермерлэн школаяз» устоосыз гинэ дышетскозы. Куриськонъёсты келямъёс пӧлын вожвылъяськонлы ялэмын луоз. Быръёзы 20 тунсыко ӵектосъёсты. Куриськонъёсты келяны быгато гурт удысэн улонзэс герӟам яке герӟаны малпась муртъёс. Тодон-валан сётозы онлайн амалъя Россельхозбанклэн площадкаяз Ижевскысь гурт возёсъя академиысь преподавательёс, озьы ик банкын ужасьёс но ӧтемын луозы на палэнысь экспертъёс. Тодон-валан люкан очной но дистант амалъя радъяськоз. Практика валтӥсь фермер возёсъёсын ортчоз. Нош видеолекциос Россельхозбанклэн «Своё фермерство» онлайн-площадкаяз. Дышетскон кык толэзь ӵоже кыстӥськоз. Пусйымон, со понна дун тыроно уз луы. Банк полностью оплачивает и образовательные услуги, и проживание, и практику, и проезды, и командировки, и так далее, и так далее. То есть все расходы несёт на себе банк. В дальнейшем они также могут после получения диплома, ну, не останавливаться на достигнутом, естественно. Можно будет что сделать? Можно будет получить грант «Начинающий фермер». Можно получить грант на семейную ферму. Ну, то есть, в принципе, возможностей для развития достаточно много. В год села проект «Школа фермера», мне кажется, это знаковый проект для нас. В рамках «Школы фермера» наши фермеры смогут получить знания по брендированию своего продукта, по продвижению своего продукта, по выходу в федеральные торговые сети в том числе. Ватсалом на, фермерлэн школаез пилот ӵектос мимала ньыль улосъёсын ужаз, нош туэ со борды итӥськизы эшшо 15-ез. Удмуртиын проектэ пыриськыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс витё куинетӥ тулыспалозь. Нош 24-тӥ тулыспалэ ини дышетскон кутскоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Нош гуртъёсын тыршись ужбергатӥсьёс 1 процентъем микрозайм басьтыны быгато. Гуртлэн араз таӵе луонлыкен ёросъёсын выль мерлыко юртъёс кылдыны быгатозы, спорт объектъёс, сиськонниос, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Константин Сунцов. Уксё висъяськоз покчи но шоро-куспо ужбергатон ӧрын тыршисьёслы. Соос 3 миллион манетозь займ басьтыны быгато. 500 сюрс манетозь самозанятой лыдъяськись адямиос. Константин Сунцов пусйиз, уксё «Малое и среднее предпринимательство» йӧскалык ӵектосъя висъяське. Сое кык ар ӵоже берыктыны кулэ луоз. Сквер, нылпиослы площадка но куинь сюресъёс. Та ужъёсты быдэстыны кулэ туэ Шаркан черкогуртын. Улӥсьёс асьсэ вылэ сяна оскисько инициативное бюджетирование ӵектослы. Уго нырысь вожвылъяськон пыр потоно, мийым Шарканын кык ӵектосъёс улонэ пыӵазы, сюресъёсты тупатъязы. Калык валаз, улон зэм но воштӥське. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Черкогуртлэн шораз интыяськем сквер шарканъёс понна кельшымон луиз ини. Со Совето Союз вакытэ кылдытэмын ай. Солдатлы синпелет пуктӥзы, кызьпуос мерттӥзы. Та инты озьы ик нимаське Буре ваён сквер. Бӧрысьгес ӟусъёс пуктылӥзы. Озьы со шутэтскон интылы но пӧрмиз. Тапалык котке, татчы пукса шутэтскиськод. Та ласянь отчы ке мынӥськод, тоже шутэтскиськод пукса. Паркын пӧртэм ожмаськон интыосын службазэс нуэм егитъёслы сӥзем плитаос, синпелетъёс сыло. Юрий Кустов но Югославия, Чечня пыр потэмын. Та инты мыным, можно сказать, священный. Та место милям в первую очередь памятник погибшим, кин быриз Афганистанын и Чечняын, и мукет военных действиях, шуо. Буре ваён сквер егитъёслы патриотизм мылкыд пыӵатонъя валтӥсь инты луыны кулэ, шуо ожгар интыосы вуылэм ветеранъёс. Таин соглаш Шарканын улӥсьёс но, но соослэн малпамзыя кӧня ке воштонъёс пыртыны кулэ. Та сквер пыр Союзной ульчаын улӥсьёс тросгес ветло. Соос шуо, со плитаос сэрен шай вылтӥ кадь ортчиськом пе. Данъяськон интые пе бӧрдэм потэ, мылкыд ӝож луэ. Мылкыд каризы проектэн потыны, скульптура татчы пуктыны, скульптура солдатлэсь. Со мед уже огазеялоз пограничникъёсты но, ВДВшникъёсты но, железнодорожной войскаын служитьтэмъёсты. Кин секыт сыӵе ожмаськонъёсы но вуылӥз, сыӵе со скульптура луоз огазеясь. Скульптуралэн мугорызъя ӵектосъёс та дырлы вань ини. Дуныз но чотамын: 1 миллион но 400 сюрс манет. Союзной ульчаын улӥсьёс 145 сюрс манет люкано луозы. Кылемзэ муниципалитет но элькун ватсалозы. Нош скверысь плитаосты мукет гуртъёсы интыялозы. Та ӵектос сяна, туэ Шаркан муниципал кылдытэтын калыклэсь кильчалтонъёссэ улонэ пыӵатонъя вожвылъяськонэ Свобода ульчаын улӥсьёс но пыриськыны малпало. Соослы нылпи площадка кулэ. Вераны кулэ, та урамтӥ Тол Бабайлэн юртъераз сюрес нуэ. Соин калык но, усадьбаын ужасьёс но огкылысь луизы: площадка Тол Бабайлэн инты вылаз луоз. Отчы но туж трос нылпиос ветло уго. Озьы ик котькуд гужем ми усадьбаямы пумитаськомы ещё лагерникъёсты на, пришкольный лагерьысь пиналъёс ветло. Мон малпасько, со площадка туж кулэ луоз нылпиослэсь шутэтскон дырзэс ортчытыны шуыса. Мукетъёсыз куинь ӵектосъёс сюрес тупатъянэн герӟаськемын. Кылем арын кык ульчаосын улӥсьёс инициативное бюджетирование программа улсын сюресъёссэс тупатӥзы. Соос мукетъёсызлы вожъяськымон, адӟем карымон луизы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Холокост сярысь тодэ вайытыны ӵекто Ижкарысь Эшъяськон юртын. Та нуналъёсы отын «Холокост. История. Память судьбы» адӟытон усьтӥськиз. Сӥземын со Холокостэн сэрен бырем адямиосты буре ваён калыккуспо нуналлы. Со сяна, ӵапак туннэ тырме 75 ар Совето Союзлэн армиез Аушвиц лагерез мозмытэм дырысен. Адӟытонын йӧскалык лыдӟиськонниен но элькунысь еврей калыклэн огазеяськонэныз дасям книгаос, плакатъёс, дышетӥсьёслы урокъёсты ортчытыны чаклам методичкаос возьматэмын. Пусъёмы на, Холокост сярысь тодэ ваён ужрадъёс быдэс кунамы арня ӵоже кыстӥськозы. Удмуртиын адӟытонэн тодматскем сяна учкыны луоз еврей воскресной школаен дасям «Игрушки войны» спектаклез но. В этом спектакле судьбы детей, которые прошли, именно пережили Холокост. И дети будут рассказывать о детях. Вот. И нам очень важно донести эту информацию для наших подростков, которые учатся в нашей школе, потому что тема Холокоста не изучается в школе. Нош ӵуказе ини удмурт азьветлӥсь пиналъёслы вамыш смена кутске. Таяз радэ «Шунды» огазеяськонэн радъяськись лагерь онлайн ортчоз но журналистикалы сӥземын луоз. Ватсалом на. Туннэ 40 пыриськисьёс быгатозы Zoom платформаын занятиос кылзыны пӧртэм ӧнерчиослэсь. Со сыӵе медиамарафон кадь ортчоз, видеоискусствоя, журналистика, телерадиожурналистика но графический дизайн, сыӵе луозы ӧръёс. Ватсалом на, туннэлы 20 куриськонъёс вуэмын, но дышетскон борды итӥськыны бере кыльыса но луэ. Соин мылкыд карисьёслэсь заявкаоссэс матысь нуналъёсы но кутозы на. Ижкарын кылчинъёслэн но архангелъёслэн фестивальзы йылпумъяськиз. Туэ со 10-тӥзэ радъяськиз. Ижкар тыметысь 120 йӧ тӥялтэтъёс, плитаос кутэмын вал синпелетъёс лэсьтыны. Пӧртэм улосъёсысь оглом 40-лэсь трос кибашлыос ужазы, 30-лэсь трос скульптураос вӧлӥзы. Пилемъёс, улӥяз свод лэсьтэмын, пӧртэм фактура ми лэсьтӥм сое. Малы ке шуоно, одӥг кадь волыт луиз ке, рисунокез скульптуралэн ышоз. Виктор Яковлев тодматэ йӧлэсь быдэстэм синпелетэныз. Скульптуразэ адӟем карымон понна ужаз кутӥз пӧртэм тӥрлыкъёсты: бензопилаез, корт но мукет арбериосты. Кибашлы кылчинъёслэн но архангелъёслэн фестивалязы ньылетӥзэ пыриське. Арлы быдэ калыкез пӧртэм йӧ синпелетъёсыныз паймытэ. Кылем арын куазен ӧз удалты, вера Виктор Яковлев. Миым уго та вакытэ нуналлы быдэ сямен я лымы, я зор усиз, соин ик синпелетъёс кема ӧз но сылэ. Нош туэ усто куазь кемдӥз. Туэ Виктор Яковлев Сюмси ёросысь кибашлы эшеныз ӵош йӧлэсь кылчин вӧлӥз. Мынам скульптуралэн нимыз «Всевидящий» шуиське. Сӥземын со утисьлы, кудӥз котькуд адямиез вылласянь учкыса эскере, уте котькуд улэп улӥсь, музъем вылын улӥсь адямиез. Одӥг ангел пӧлын со возьматэмын ваньмыз адямиослэн утисьсы. Хризма называется, вот это то, что в круге. Х и Р, первые буквы из греческого написания имени Христа. Мукетыз суредась Людмила Батуева но арысь аре та фестивале пыриське. Туэ аслым секытгес ужпум пуктӥ, шуэ Людмила Батуева. Йӧлэсь ньыль апостолъёсты быдэстӥз. Ужезлэсь нимзэ удмурт сямен гожтӥз. Нимаське со «Инмаресь улонме чылкыт кар». Кӧня лэсьтӥм, лэсьтӥм, ну, арня лэсьтӥм, арня лэсьтӥм, туж кезьыт вал. Адямиос лыкто, юасько, но ӟуч сямен гожтыны малпамы, но ӧз пӧрмы. Ӧз пӧрмы. Туэ Ижкарын кылчинъёслэн но архангелъёслэн фестивальзы улсын 31 йӧ синпелетъёс лэсьтэмын. Пӧртэм улосъёсысь, озьы ик кунгож сьӧрысь вуэм 40-лэсь трос кибашлыос пыриськизы. Йӧ синпелетъёс Ижкарысь куинь интыосын сыло: Свято-Михайловской собор котырын сяна, Пригов ошмес дорын но вулы сӥзем музей палан. В этом году они особенно прекрасны, потому что лёд нынче встал рано, снега не было, поэтому чистейший лёд, я думаю, наверное, подобный лёд только есть в этом году на озере Байкал, потому что там тоже бывают такие фестивали. Фестиваль йылпумъяськиз Свято-Михайловской соборын. Татын черк гуръёс чузъяськизы. Нош тужгес но бадӟым таланто кибашлыосты данъян кагазъёсын но кузьымъёсын пусйизы. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тунсыко вал туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.